Witamy serdecznie na zędzenim namienionym Dzezniowy Kaszepsi literaturze. Muszę zacząć od pytania sakramentalnego, czy możemy po kaszubsku, czy mamy widzów również polskojęzycznych tylko? Polsko też widzę, tak? Tak, co? Próbujmy, dobra, to mam taką propozycję, jak będą problemy, to proszę powiedzieć, to będziemy zmieniać język w trakcie, dobra? Tak, zemdleć, to jest dobra propozycja. A będziemy gadać o te dzezniowe kaszepsi literaturze, czy my na je to sobie też powiemy. Z, myślę, prawdziwym znajożama tymi, jak ci zajmują się i pisaniem, i baderowaniem kaszepsi literatury. Od lewej strony zaczynający dr Tomasz Fopka, dyrektor Muzeum. Mojej lewy, tu serdecznie wleży, a okrom to jest moim dyrektora, to już. Dyrektor Muzeum Kaszewsko-Pomorszczy Pismienizny i Muzyki. Człowiek, ja ci pisze bardzo rozmaite irty kaszepsi literatury. Zdywym jest to, że ze wszystkich na YouTube myślę, jako taci najbardziej taci rozstrzel, byśmy rzekli, łet pasji i religijnych rozmaitych temów, po pierwsze erotyci po kaszepsku, że Tom Kwopka pisze bardzo rozmaite gatenci i też do bardzo rozmaitego odbiercy czy tinca, bo to i do dzece są należą bardzo piękne powieści o grywku. Erotyci nie dla dzece. To prawda. Dobry dzień. No. Witamy Romka Drzeżdżona. Romk, ja ci tyś robi w Wejrowskim Muzeum na co dzień. Romkie znany jak no felietonista. Myślę, że przede wszystkim, jeżeli gadamy o literackich sprawach, jeżeli ktoś czyta mieszkańcik Pomerania, mam nadzieję, że wiele z was czyta, to na ostatnie starnie i lata lateczne są felietony Romka Drzeżdżona. I no w tych felietonach Romk co dywy nam poznać jak no autor tekstów szpuertownych, ale czasach gdzieś jest to taci smich przez łzy, bo tyś w powyżnych sprawach czasem musimy gdzieś na taci szpuertowny irt poczytać. Ale pisze też przede wszystkim myślę opowiadania taci pływyżne i kto wie, czy one nie są jeszcze lepsze jak te szpuertowne. O przygódach człowieka, jak ci urodził są w czepku, co po kaszepsku nie oznacza, że dobrze mu szło. Taka różnica, to chciałbym uzmysłowić, że Polak jak się rodzi w czepku, to mówi, że to super. Po kaszubsku to jest znak, że ta krew będzie za nim szła przez całe życie. A już po śmierci może stać zwieściem albo upim się takim wampirem. Romuk bardzo piękne o tym napisał opowiadanie, nadgrodzone podczas konkursu Jana Drzeżdżona. Witam Ciebie. Witam bardzo serdecznie. I dr Gregor Szramke, człowiek, ja ci zajmę się baderowaniem literatury. Doktorat napisał tak po prawdzie, ci bardzo powiedzą przezyrk przez literatura Zankatemu Momedone, czekamy na jego wydanie, ale też pisze przede wszystkim bardzo ciekawy, myślę, że to już można powiedzieć z opowiadania, bo te teksty są taci dłudzi, to są czasy apartne książki, to są taci historie przygodowe, kryminały, wszystko w tym jest, a przy tym też wiele mamy takich rzeczy dejowych, czyli związanych jakby z kaszubską kulturą, z nawoływaniem też do zachowywania języka kaszubskiego. W takim karnie bym pewno mógł gadać o każdym wiele dłużej, ale tyle czasu nie mamy. I zacznę zaraz od pierwszego pytania. Współczesna literatura kaszubska, czyli właściwie co? Może najpierw literatura kaszubska, bo tu mamy różne teorie, co to jest literatura kaszubska. Tomku, od sobie bym chciał zacząć. Jak ty myślisz, jak ty to widzisz? Z czym dla ciebie kaszubska literatura? Myślę, że tu trzeba wyjść od języka. Język jest klucza w Kasiebiznie praktycznie do wsieści, bo to jest płyd kultury. I jeśli mówimy o literaturze, to mówimy przede wszystkim o języku. Także taką prostą definicją, według mnie i tyle ciasne i w całości literatury kasiepści, to jest literatura, która powstała w języku kasiepskim. Można sobie docigać, namyślać, jak płezwać na przykład taką literaturę, która powstała po polsku, a są cytaty kasiepści, jak na przykład Łajming, czy Daria Kaszubłewsko, Anna Łajming, Daria Kaszubłewsko. Równak kasiepską literaturą są doko zapisane po kasiepsku. Romkie, z tym zgodą? Też to tak widzisz?
Kasiepska literatura to jest literatura napisana po kasiepsku i nie ma gdzieś. Nie ma getci. Grigor, to jest docen. No, bo mamy też to stacigu, czedy sobie dało, że mamy to stacigu jak literatura kaszubsko-pomorska, czy wedle ciebie też możemy ze sobą tak czym zgadać. To chodzi o literaturę, która była pisana po polsku, ale na tematy kaszubskie związane z kaszubską, nie wiem, mitologią, wierzeniami, z kwestiami kaszubskimi. Czy w ogóle możemy wyróżniać taką literaturę, czy równak możemy rzeknąć, że mamy literatura albo kaszepską, albo polską, a literatura pomorska to o czym ze sobą gadać nie możemy. I jak w jedno muszę dostać no cięższe pytanie, nie? Idę tutaj o to, że ja się tu po pierwsze tak zgodzą z tym, co było powiedziane, że kaszybsko literatura to jest literatura pisana po kaszybsku. I tutaj można by nawet powiedzieć zdepkowiance, jak was ta fopkę, że nie leno w języku kaszybskim, ale czasem w jego tych takich też dialektach, bo tako też mamy, jak na przykład Artura Jabłońskiego na Merkuny, je w takim nordowym kaszybskim, no i tutaj myślę, że to tak by można było zdepko powiedzieć. No, ja tu widzę, tu lecę z Norda, ale dla mnie, bo ja nie jem z Norda, ja jem z Pełnia, no to wszystko, co je dali od Kosterzny Weży, to je Norda. Wnet. No dobra, tak Wszystko, co zdepko dali szpotę. leży od kościźne, to jest kasiepska literatura, a co niżej kościźne, może pelskie. No dobra, ustawmy to. To bardzo ciężko rozmawiać. Także jeżeli idzie o ta kaszybska literatura, to tak jak tutaj Rumk powiedział, że to, co jest pisane po kaszebsku. I teraz, jeżeli idzie o ten termin, bo rechli w literaturze były tacie też rozmaite opcje, że trzeba ta kaszebska literatura pozwać kaszebsko-pomorską, bo na przykład mamy pisarzów, którzy są stądka, którzy byli tutaj urodzony, którzy pisali na przykład o rebokach, ale pisali to po polsku, jak na przykład Augustyn Necel, który napisał są Krwawy Sztorm i tak dalej. I mamy takich pisarzów jak Lech Bądkości, którzy byli już mocno wparłańczony w to dzejanie kaszebście. Leno oni nie używali języka kaszebskiego jak tego modła do pisania. No i przez długie czasy były takie terminy jak kaszebsko-pomorsko i tak dalej. I tutaj też było powiedziane o moim doktoracie, jak ja zaczynał jeszcze u profesora Sampa, to było też, mnie profesor Samp powiedział, no weźcie słuchajcie, ale może pozwiece współczesna literatura kaszubskojęzyczna, a nie kaszubska, bo ktoś może zacząć tutaj grzebać w tym i zacząć wyciągać se wszystkie terminy i tak dalej, i tak dalej. Dzysy już od pora, myślę, dobrych lat. Godo są o tym prosto. Literatura kaszebsko to jest ta, co jest pisano po kaszebsku. I tutaj mamy i z takimi pisarzami jak Anna Weiming, bo Anna Weiming, wszystkie te opisanci, cała ta narracja jest pisana po pelsku, a dialogi są pisane po kaszebsku. I teraz jak to by było? 15 lat nazad nie mieli żadnego z tym iwru. To jest literatura kaszebska, czy tam kaszebsko-pomorska. Dziś są godo o tym, że to jest tak po prostu stylizacja językowa. Tak jak na przykład Orkan robił. Tak ty mówisz to, że te teksty prozatorskie trzeba zarychować do literatury polskiej, ale stylizacją to te gytci są w stylizacji kaszebści. Bo jest znowu za wiele godą, ja? Co ja chcę do tego krótko powiedzieć, do tej terminologii? Jak chcesz krótko, to krótko, chcę, żebyś mnie rzekł, bo to też myślę ważna sprawa. Aha, I tak co nie posłucham, bo wiem, co o tym myślisz, ale współczesna literatura, no przejęło się, że współczesna to wszystko, co powstało po II światowej, nie? Ale myślę, że ty nie będziemy o tym gadać równo co Grigor nam opowie, ale jak myślisz, kiedy wedle ciebie zaczyna się ta dniowo, czyli współczesna kaszebska literatura? Ja myślę, że to zdepko inaczej jak po 45. To jeżeli idzie o kaszebską literaturę, tak po prostu ta literatura ma 170 lat, tak by można było powiedzieć, jak my nie rechujemy tych zabytków zaostałości kaszebści pismiennicy, bo te starsza książka kaszebska wyszła w 1586 roku, ale my rechujemy, że taki cykl literatury zaczyna się od Floriana Cynowa, takiej od połowy XIX stuleta. I myślę, że tutaj taka terminologia, żeby gadać o kaszebści literaturze, że to jest po 45, to jest ta dniowo współczesno, to myślę, że to jest za wielki czasu. Za wiele się zmieniało w tej literaturze, bo po 45 na przykład mamy socrealizm w literaturze kaszebści też. I ja myślę, że dopisze od takiego pokoleniu jak Jon Walkusz,
jak Jankę, tutaj mamy jego jedną książkę, gdzie tutaj jest mam ile? Cesk, nową książkę Stanisława Jankiego. Od takiego pokolenia, które zadebiutowało pod koniec 70 latów, kiedy to wydawało, że jest taki bardzo ciężki czas dla kaszepskiej literatury. To było młode karno pisarzów, które zaczęło mieć taki szerszy pogląd na literaturę, taki bardziej europejski. Że jak się pisało o wisztach, to te wiszte równo dobrze, jakby były napisane po anielsku, to by pasowały tematyczne i tak dalej. Ja myślę, że od tego czasu trzeba to powiedzieć. Może to sparować z tą rujanową zelgą, z odwilżą październikową. Fajno po kasiewsku, nie? Rujanowo zelga. Po tym przełamaniem politycznym, po tym jakby, no, po tej zeldze prawie, tyle się pojawiła leżność i możliwość pisania już mniej tak socjalistyczno, mniej komunistyczno prawie. I myślę, że to jest z tym zrzeszonym. Może by warto była ta granica postawić na ten rujan i na ta zelga. Ale też pewne lat musiało minąć, aż te ledze dostali pewno kraftu. Ale ja bym chciał, żeby Smedysu aż tak może dalek nie wrócę, ale choć my ta prawda tak będą miły teoretyczno, tak byśmy mieli zacząć. Tak, żeby podsumować to, co dr Szramke powiedział, początki literatury kaszubskiej Florian Cejnowa, połowa wieku XIX. Natomiast współczesną literaturę raczej nie liczymy od roku 45, bo pewne zmiany widzimy w tak zwanym pokoleniu 7-7 się mówiło kiedyś, czyli autorów, którzy debiutowali pod koniec lat 70., albo jak mówi pan Fopke też już możemy mówić, że I mogę początki. coś dopowiedzieć? Chwilowo nie, czekaj, dostaniesz już głos, Grygor. No, też od października 56 roku były już takie początki literatury. Możesz, Grygor, możesz pewno, ale krótko, poprawnie. Bardzo krótko, bo ja chcę powiedzieć, że po 89, kiedy się skończyły cenzury i tak dalej, to mamy taki rozbuchniący kaszepści literatury i tu by można taki drego granica też postawić. To jest Dregodenega, druga fala. Brawo. Fala to słowo na fali teraz. Ja bym chciał, żebyśmy tak poprawdzać, ze sobie rzekli przede wszystkim o tej literaturze, jak Tom wspomniał, po 89 i jak Gregor też rzekł, kiedy mamy prawie ten rozbuch, też mamy wyraźny rost i liczby książków, jakie są wydawane, półkrok mamy zrobiony, ale rost i liczby książków i myślę rozmaitych temów, bo też zaczynamy coraz bardziej piszący zaczynają od pisani plus tym, że kaszepsku tatczy znaje no bardziej wyrytny, że mamy kłechać język, kultura, ale zaczynamy pisać na rozmaite temy i chciałbym, żebyśmy ją omawianie tej literatury, tak jak gdy myślę na tył od 89, żebyśmy w jakichś ramach weszli, żebyśmy w tym krótkim czasu byli w stanie coś sobie rzeknąć. Żebyśmy sobie rzekli, jak ta temis nas zmieniła i czemu w ogóle prawda, bo może nie. Czy wedle ciebie po 89 roku możemy gadać, że nowe temy wchodają do kaszepskiej literatury i czy po prawdzie też widzisz taki rozbuch literacji po tym roku? I myślę, że to nie 89 rok, ale no 70 lata i Andrzyjżun. To była uniwersalna kasiepska jego proza. Była literaturą uniwersalną, ona była zrozumiała dla wszystkich. Choć mocno osadzone w realiach kaszepskich. Stanisław Jankę, lata 80, no i taki boom po 89 roku. Po prawdzie wtedy młodzi ledze zaczęli sobydzec i miele i to młodlo z uszłych lat Jana Drzyżuna, Stasia Janków i tak dalej. I na tym młodle budowali swoje literacki dokazy, które nie miały być swoje kwezy, która stoi na lunce, o kwietku, co rosy tam gdzieś w ogrodze, o jakiejś checi ze slomianym daka. Leno, oni zdrzele szerzi. Chłec byli i taci, co lubili pisać o kurówkach, kłenikach i tak dalej. Dziś na też takich mumę. Ale to nie jest lecho, czemu by nie. Ale wici było tych ledzy, które uzdrzele, że my nie możemy zamykać swoim świece w tej skrzeni malowany, leno zdrzec dali, idź dali i ważne było to, żeby tyś pokazać światu przez język kaszepści i przez dolmaczęci, że my jesteśmy cały czas warumy.
Tom Kwupka był dodzysuje młodym człowieka, w ten czas był bardzo młodym człowieka, czyli możemy gadać o takim rozwoju kaszepści literatury, ale to myślę bardziej pewno lata 90. początku XXI stulecia. I to jest mu wielki zysk na to, że na tacie roztrzeźwienie rozmaitych gatunków kaszepści literatury, tak my sobie mi zdawy, bo no nie przez przytryw jem gdyż, że jest autora pierwszych kaszepści pasji, pierwszych kaszepścich erotyków, jest próbował, takie smaklą pewno bym powiedział, i próbował sobie w rozmaitych gatunkach, czy to szło tobie bardziej o swój rozwój, czy też już tak jak to mnie zdawy, chcą jesteś pokazać, że kaszepska literatura może być rozmaita. Ja bym takim chłopa późno dozdrzeliwającym. Także maklą siuką, cały czas maklą w całości przy erotykach i siuką swojej drodzi. W cygmie sobie dowozi jeść tej drodzi nie na los, a przeleżność se jeźlech kłemus widzy taci czy inny zort tego, co powstało, to co cesia. Myślę, że jeszcze wiele rzeczy do zrobienia. W tamtym czasu erotyci powstało bez przetrwów. To był początek lat tego wieku, tego 100 lata, rok 2003 i erotyci napisu łebcias baro nudny szkoleni. Baro nudnego, nie wiem, chyba z zamówieniów publicznych. Ja był przyjdzie urzędnika w starostwie we Wejrowie, wesele mi na szkoleni i sedzą i napisał desant z takich wierszów o tym, jak białci są piękne. I tęsknił za białką swoją. Tęsknił tak, było 2 lat już był zieniały. I białce zresztą zadedykował. To były SMS-y do pana Błega powstały z potrzeby. Krótci młodlet feremowuny, felieton pisia błelubia i wydaje mi się, że można tam, tak jak Darek powiedział na początku, że w taci peżna smiśny, czy przesmiwci w fermie, można ciasa sprzedać peżna mądrość. I ty so jak taci stańcik. Że coś mądrego mega przemecec. Choć ostatnio pora białków mi gadał, że twoje felietony są seksistowskie. A ja go ale co tam było seksistowskie? Ja nie wiem, ale one są seksistowskie. No, a ja pisał o tym, czemu białci mają pagnokce. Czemu na czerweno, czemu na młodro, czemu tipsy robią. Ja wiem, chłop, mogę tego nie wiedzieć. Ja mu się zapitu, a to tak powiem, elita uniwersytecka mnie objacha, że jem seksistowści. No może nie wolno pisać, zwroco cenzura, nie wolno pisać o wsieścim. Dobrze, no bo napisu i tak. Chyba, że mnie wyrzucą z tej gazety. Mogę? Teraz jeśli Proszę, coś proszę. powiem, bo taki boom na rozmaitość kaszepskich ertów pisani, to myślę przeszedł teraz za Zymka. Grigor, nie wiem, czy to jest ze mną zgodzisz, bo wtedy jak me melodii ledzę, sezele na takich zinzeniach, na przykład w Muzeum we Wejrowie i rozmyślę, a my jeśli nie mamy kryminału, a my jeśli nie mamy science fiction, a jeśli nie mamy fantazy i to bez jeśli przeda napisać, to bez przeda napisać, to bez przeda napisać i takie łepowie z tych bialków, co sezon w kuchnie, żeby one co tyś jakiś romans przeczytali. I taci rzeczy rodzele nam są w głowie, bo po prostu w literaturze kaszepsi tacich yrtów, tacich gatunków literacich ma pseudonim. Myślę, że I to wszystko powsta. Po tym 1989 roku było to, że pojawiały się media nowe. Telewizja, Izabela Tojanowska, program Rodnozemia, radio. Było możliwość pokazania tego. Gazety, co pojawiały, później Łedrodanie. Pomerania cały czas funkcjonowała, ale pojawiały się nowe media, gdzie można było pokazać swoje utwórstwo. I myślę, że to było też ważne. W całości, jeśli powiedzmy, że wspomniał o takim wzorce literackiego utwórstwa, jakim są teksty pieśniów. Zanka Rodny Zemi powstało poradząc tekstów i pieśniów później dla dzecy. To tyś, tak po prostu, krum trepcikach teren poranosce pieśniów napisu, nie było pieśni dla dzecy. No dziel pisów jeszcze dla dzecy, ale w całości wezweskune były leno jego te wiszcze religijne i do nich jest tam muzyka ułożona. Także media bardzo przesłużyły i przesłużywają cały czas, bo powstają. Rum, gdzie są felieton cietu dla jednego z radiów i cały czas powstają specjalnie na zamówienie, można powiedzieć, telewizji czy radia, nowe dokozy.
ale prawie dla rozwoju kasiepskich tekstów, dla piesni, to myślę, że telewizja miała wiele do uczynku. Grygor, czy to dobrze, że kaszepsko literatura poszła w stronę tego, żeby być przytomną we wszelakich gatunkach? Czy nie byłoby lepiej tak, żebyśmy, nie wiem, jak już siedzimy w jednym, to próbowali stworzyć tam jakiś arcydokus, pisać 5-6 takich samych, czy to taci przeskakiwani nie miało cysku na ty też na rówizna, jak ty to widzisz? Znaczy, mnie się wydawało, że bardzo dobrze, że literatura ta nasza kaszepska wyszła z tego czasnego regionalizmu. To prawie już opisało przy tym pokoleniu 77, no tych młodych, że oni zaczęli mieć szerszą taką perspektywę. Ja bym chciał już powiedzieć o tych erotykach, bo tak, jeżeli my będziemy mówić o erotykach jako wisztach miłotnych, lenomiłotnych, nawet tam platonicznych i tatali miłotnych, no to je już w kaszepsi literaturze wiele rechli. Nawet na początku, mamy w 90 latach, mamy taki zbiór gwizdów i deczajny, prawie z pokolenia takiego młodszego. Moje z tego mulka i pokolenia kam. Prawda? I to tak poprawdza je taką wielką opowieść miłotną. Od pierwszej wiszty do ostatniej to jest tak taki cykl wisztów miłotnych i co ciekawe, on się układa tak chronologicznie, bo tam wiele wisztów jest podpisanych od 85 do mnie zdawa 90 jakiegoś tam roku. Także to oczywiście były. To, co tutaj mówimy o tym szlachama kusków, o tym zbioru erotyków, to już są takie mocne erotyki, bo można było Wcale nie są młodzi. to jest taka wanoga poetycka wanoga po nadzim cele białci. Tak? Tej można sobie wyobrażać, a też wiem co godo, bo ja mi uleżność kiedy na promocji czytać te wiszte, a nie wiem czemu, bo mam dedykację sobie czasem pamiętam, czasem nie, ale dedykację od Tomka Fopci mnie ją zapamiętał i banda pamiętał wiera do końca życia, bo na tym zbiorku wisztów, gdzie na obkładce jest jeszcze taki fajny malenk, ja dostał wpisenkę, co by ceso lepiej spało. I teraz nie wiem jeszcze, czy to miało być to, że taci niby miał kolorowych snów farbnych, czy co? Ale tak, żeby wracać do pytania. Ja jem bardzo za tym, żeby ta literatura wychodziła coraz szerzej, coraz więcej gatunków miała, ortów tego pisanku. To tak jak Godomy jest ma tak, no na początku tego 100 lata jest ma wtedy były poprawdze taki fest młody. I my zaczynali pisać do pisze i taka była potrzeba. To ja myślę, że tak jak to pokolenie 77, tak tutaj i u nas było, żeby iść jeszcze dalej z tą literaturą, jeszcze szerzej, żeby science fiction pisać, żeby nie pisać o na przykład powojnowych czasach, jakich my nie znajemy, do tych powojnowych po 45 na przykład, takich rzeczach, żeby to było też kierowane do młodych. I tak po prawdzie, no myślę, że to jest ten brzyd tego, że my mamy na przykład taki jak ta książka, to jest powieść fantasy, był konkurs science fiction, mamy jacie z dokozę science fiction. Tutaj Zymk dość długo Zymk, no wydawał też swoje jakieś tam teksty, taki swój szywk, były spotkania nasze, gdzie my obgadywali też taką literaturę, godale, wspierali sobie i tak dalej, i tak dalej. Także ja myślę, że to jest bardzo fajne, bo idzie o to, żeby też, no byli taci czytelnicy, że na przykład tak, ja wezmę na to, lubię fantazję, to by chciał przeczytać jedną, drugą, trzecią powieść po kaszepsku tyś. Żeby my tam mieli jak no więcej, jakieś powieści historycznych i tak dalej, żeby ona szła też tak, bo jest coraz bardziej europejsko. I muszę tu przyleżność od razu też powiedzieć, że nie leno młodzi co z takiego robili, bo na przykład Stanisław Pestka, który już nie żyje, urodzony w 30 jakimś roku, on na przykład napisał taki cykl reportażów, taki też i wspomnieniów i to co nazywało Stolece Chmurników. Akcjo, bo tak można by nawet powiedzieć, że akcjo tam dzieje się prawie w Nowym Jorku w czasu, kiedy jest atak na World Trade Center. I co no ważniejsze tutaj, że Stanisław Pestka wtedy był w Nowym Jorku. Także to jest napisane po kaszepsku i po prawdzie tam jest wiele takich tutaj, bo Stanisław Pestka to był i gazetnik, i poeta. I tu prawie w tej książce z jednej strony prawie wiele takich obrazów poetycznych, a też z drugiej strony wiele takiego reportażu. I po prawdzie te opisy na przykład już nie z samego wybuchu, ale po tym, co się działo. Jak on na przykład chodził po parku, gdzie było bardzo wiele jakichś słodimków, że ledze szukali swoich memków, chłopów, białków i tak dalej, to jest coś nadzwykłego. I myślę, że tak powinno to iść tym szlachem. To jest bardzo dobrze dla kaszepści literatury.
Myślę, że dla tak małego języka, jak my języka siepści, to jest jedna z drugów ratenku, żeby jak nosierzy ic, nile co nastawiać na prozę, czy na pisanie tekstów piesni. I temu na przykład dobrze, że w takiej instytucji jak nasze Muzeum Pismienic Najkasiewsko-Pomorskiej Muzyci mamy konkurs, chłecle konkurs imiona Jana Drzeździona. To jest wyprzedzą moje pytanie o rolę konkursów, ale nie da. To jest proza, są 4 kategorie, proza, poezja, drama. Nie? I jest się od pora lat, 2 lat tłumaczeni, lato z tłumaczeni Norwida z polskiego na nasie. Okrom tego na przykład jest konkurs imiona Jana Trepcika, to jest opisie tekstę dla dzecy specjalno. Nie? Także to jest myślę bardzo ważne, żeby taką instytucję i tyś tu my nie wspomnieli jest, ale o gospodarzu, jakim jest Zrzeszenie Kasiewsko-Pomorsi. Zrzeszenie organizuje pisze masa projektów, które dofinansowywał między innymi, ale w głównym celu minister spraw wewnętrznych i administracji. I zankani ma tyś literatura kasiepsko bardzo mocno rozwijana. No i samo dziejanie wydawnictw, które szefowo tu znama je, tyś zanolego na to, żeby ja pochwalec. Także im sierzy, tym lepiej. Chcemy iść szeroko, to tak jak ze szkolnym, a i z uźmą kasiepścigłe. Na początku myślę na wiele na liczba, jak nowiance szkolnych. Tere jest coraz to więksi setkłe i coraz łestrzy, to biuruny są szkolne i te szkolne muszą być naprawdę dobre. Bo dzisiaj, jak mamy taką szeroką ofertę, bydenk kasiepści, rozmaitych zajanców dla dzecy, kasiepści muszą być naprawdę atrakcyjne, żeby to dziecko, żeby rodzice wybrali. I temu musimy mieć najlepszych szkolnych. Także łet wielene, łet różnorodność, łet rozmaitych sortów do jakości. Tak jest mój bydenk. Pewno Marksa zalecało. No, Ilość przechodzi w jakość, to nie wiedno tak zeje. Ale w przetrywku kaszepści, udby kaszepściego języka myślę, że tak mdze. Chciałbym teraz dać taką, myślę, nijak niekontrowersyjną tezę, że nigdy w historii kaszepskiej literatury jest nie miele, po pierwsze, tak wiele ledzy piszących po kaszepsku, a po drugie tak wiele ledzy, co rozmieje czytać po kaszepsku. Po pierwsze, czy mam prawda, po drugie, z czego wedle waj to są wzało sobie, jeżeli idzie o tych piszących po kaszepsku. Tak po prawdzie, gdy po kaszepsku w swoich heczach wiele mniej ledzy jakieś, nie wiem, 30-40 lat temu, a równak literatura pisze i czy to widzę. Czy to plus edukacja, czy jako świąda zaczyną sobie przebijać? Romeku, jak ty to widzisz? Idzie dość rechowe, kuli mamy terepisterzów i ześmy tak weśle wicy jak 100. To moje rechowanie tak samo pokazało. Ja. Ale to ten kwalitet jest rozmaity. Nie? Praktykujących są Ja obserwował po 2000 roku. Jo, z tego karna tacich, co wiele publikują, to ze szkole 25-30, tak po prawdzie, nie? I piszą dobry te książki. Ja. No to mamy w zimku prawie 40, nie? Ja. Tych piszących. I teraz Izabel pytanie. Proszę nie przeszkadzać Srubkowi w odpowiedzi. Nie, było tu wiele naprawdę. Ja ci wedle C są przyczyny tego, że tak sądzę, że tak wiele ledzę, no bo myślę, że to jest równak wiele. Aha, W 80 latach, czy w 90 nawet, jak jakoś książka wyszła po kaszepsku, to było wydarzenie. To było coś, na coś dało. Nie wiem, jak Jankę napisał Łyskawicach, z tego prawie tam recenzencko może nie dozdrzele, ale to była jedna książka po latach, jak wyszła. Dzysło samo wydawnictwo na Kaszepsko-Pomorskiego Zrzeszenie wydawy pewno z 15-20 książków po kaszepsku ebrok, a wydawnictw mamy wiele wicy. Muzeum wydawy pewno dredzi tyle. To na Maszlonie, jak zaczynali swoja przygoda z literaturą kaszepską, z kaszebizną w latach 90. To tak po prawdzie, jak je szukał za tekstem kaszepścima, za powieścią, bo to mnie najbardziej interesowało, bo poezja to tak, nie, tam czasem coś napiszę, czasem coś przeczytam, ale nigdy nie rozumiem, co oni tam piszą. Nie? Ja. Rąbcum pisze poezję i to dostrzegamy. I szykali za powieścią osoblewie i dobry mało powieścią, no to rzeci przygoda Remusa, Stasio Jankę, Jan Drzyżdżun i
Końc i nic nie było wicji. Wtedy jeszcze nie. Wtedy nie lata, to nie są te gadani. A wtedy pojawiają się Piotr Dzekaności, 21 stolety pojawił się Grigor Szramków, który nie żadnych książki nie wedel, ale jego... Ale co dobrze zapowiada. Ja, opowieści są publikowane tam sam w rozmaitych antologiach. Pojawił się Piotr Dzekaności z kryminałem, a z science fiction, Z Kłemiksama. z komiksama, o mój ulubiony gatunek. Science fiction to może Darka. Może. Komiks. Także je coraz więcej tych piszących po kasiepsku, ale to też wychodzi stąd, że od początku XXI stulecia coraz więcej ludzi zaczyna się uczyć kasiepskiego w szkole. I muszą być te teksty, musi być ich wiele i muszą być w dobrym kwalitacie napisane, żeby w szkołach są na spodnie tych tekstów nowoczesnych, nowomodnych, zaczęły uczyli. Pierwsi podręcznicy do nauki kaszepściła, no to nie były za dobry. Tu jakiś hecz stoi, tu jakiś kościółk, tu ksiądz coś gada, tu szkolny, święty. Ja tam krówka, tam kuska, to byle kaszebę. Ty krówków i kusków A nie lubisz. od tego obrazu, a my nie lubimy. Co ty myślisz do A tych my zwierząt? od tego obrazu takiego postrzeganie baro ledowi o wieści o kasiewów my chcemy wedynć. Bo jemu to też zmarkone w muzeum, jakie prowadza jadzece i supita ja z czym się kojarzy kasiebizna ze wsią. To jest wieśniak, który ma kozę i kuskę. I teraz wiemy skąd sobie, że krówka Ja, i kuski. bo to jemu wszystko od zecy, nie? Teraz mają dzień w dzień gadają, nie? Bo dzień w dzień przygadają rozmaite karne, nie? A jaki ma pokazuje, że są teksty literackich, które nie było słatym opowiadają. I wtedy na przykład robią coś takiego, że gadają o Harrym Potterze. I gadają tak, pani Rowling na gwesłę miała albo uma z kasiep, albo jakiegoś upę z kasiep, dziadka. Bo te wszystkie postacie, co są w Harrym Potterze, to mamy na kasiebach. No pan mówi głupoty. No i nie gadają. I wtedy im pokazuje na ich książki dźwiękowe też, że te postacie się pokazują. Choćby pod łeka jastre. I gadają, mumę stole, Darka mumę Majkoś. kwestię, mumę, to wszystko, co w Harrym Potterze. Tepitu Darku, czemu je tere tak, czemu te ledzy pisze i czemu to? Czemu pisze, to ja bym dodał do tego, co rum godo, do uczby w szkołach, iście możliwe jest drekowani tego. Za komuny tego nie było, no bo co, ile tam było tych wydobyć? Wszystko państwowe było. Papier nieba, trzeba mieć zgłeda na przydział papieru. No co to za... To wraca pomału. Płezdy, to może wrócić. wraca. Cenzura. No ktoś sedzu, mądry człowiek, jakiś ten godu łeci mega pisać. No co to No i jest? też ważna sprawa siekanie swojej tożsamości, i świątek kaszepści. W wielu młodych ledach są rodzy, takie brakpewność, łetkopani, te łokama, które były zakupione przez upów i meme i tatków, które mieli ten kompleks kaszepści, a ci młodzi ledzy chcą to wyciągnąć i zbadwirować te, no skąd my jesteśmy, jaci my jesteśmy. Jak Remus ten miecz. Prawie brakpewne na literatura, rozmaite. I co do czytania jeszcze, zanim Grześ Kądze chce powiedzieć, jeśli chodzi o czytanie, to mamy to szczęście, że mamy konkurs belnego czytania. Mister belnego czytania. Lata temu dyrektorka biblioteki w Bulszewie, Janka Borchman, wymyśliła konkurs, który polegał na tym, żeby czytać, przeczytać prozę i za to być oceniony. Później pani Janka szła na emeryturę i my to przejęli i Darek to prowadził od paru lat do Betno, można powiedzieć, z sukcesem po polskim wyrzekle. I dzanka temu, ile my mieli uczestników? Kwaltesąca ledzy bierze udział w tym konkursie. Kwaltesąca ledzy, łet technomłodszych klasów, aż po ustnych,
Od przedszkola do Opola. W ustnych są zakasa, można dostać pieniądze, a zecy dostają książki w Super. nagrodę, to też woźny. I zanka temu ledzę sigają, nie? Jedziemy to spróbować. A też, może wiele mniejszym stopniu, ale też trzeba spełnić, co misiach kasiepścich. Misiach kasiepści robią to, że ledzę w parafiach, tam w Sołosydze Zrzesieni Kasiepsko-Pomerścidzejo, ty co miesiąc, co mało albo żodzy, chwotają po trudne teksty, chyba no trudniejsze teksty kasiepści, to znaczy po tłumaczenia Biblii i Nowego Testamentu i innych tak sakralnych tekstów i na tam się publiczno muszą sobie przerechtować. To wiele stresu ciasa kosztuje, nerwów, ale dają rada. I to starsi ledzę. No w Zrzesienim, no by chcieli, żeby było więcej młodych, ale póki co ten procent tych starszych jest większy. I oni bierzą sobie, do niektórych to przezięcy pierwsi rozdziecym czytają po kasiepsku. Oni do tej pory blus legodle, a tu dostają wielgo czerwoną książkę, lekcjonarz i on musi z tego przeczytać wyimk z Ewangelii według świętego Marka. I cię to przedledzą, a ksiądz proboj stoi w zero, ale stres. I daje radę. No bo to też trzeba to jakby wytłumaczyć sobie, że to nowe pokolenie, no też pytanie od kiedy się nowe zaczyna, ale coraz więcej młodych ludzi właśnie już potrafi czytać dzięki szkołom albo sami gdzieś się uczą. A jednak o Kaszubach mówiło się i chyba tak jest rzeczywiście, zwłaszcza w starszych pokoleniach, że są analfabetami we własnym języku, bo potrafili mówić, owszem, lepiej niż my, ale ani czytać, ani pisać nikt ich nie uczył, a już za przyznanie co do tego, że swoje kaszebą były jakieś tam no, szykany, gdzieś tam wyzywanie, nawet kabice jakieś były taci przetrywci do ktoś, albo wysyłanie do szkół specjalnych. No taci przetrywci są dokumentowane też w latach, nie wiem, 60., 70. i tyle ze stacim kompleksa też pewno gdzieś tam rosle. Gregor, czy ty do tej sprawy chcesz jeszcze co dodać, bo oni wszystko tobie rzekle, na dredzier będziesz pierwszy odpowiedział, obiecuję. No, oni są pomszczele za to, że ja pierwszy godał wtedy i co rozgodał. Ja może Eleno, co to powiedzieć o tych dokazach moich napisanych tekstach, że jeszcze nie żaden zbiernie je wydany. Ja takie będę pisał, a jak będę taci stara, bo jak ja umrza, to kto wtedy zrobi dzieła zebrane i będzie tych tomiszczów i tomiszczów. Do Rumka może to, że tak jak ty masz takie doświadczenia ze szkolnikama, bo ja ty się uczę w szkole, to ja chcę powiedzieć, że mam inne doświadczenie, bo ja prawie i mało opowiadał, jak ja był mały i jak ja sobie wyobrażał kaszepskich poetów i tak dalej, że to jakiś tam prawie taki zewsek, gdzieś tam siedzi przed tą heczą i bo mu się nie chciało robić na tym polu i on to pisał. I ja tak myślał o Janie Karnosim, bo on urodził się 2 kilometry od mojego placu urodzenia i tak ja myślał prawie. To ci szkolniacy są ze mnie śmiale, bo dla nich to jest noterno, oni wzrastają w tej kaszebiznie. No tu też trzeba powiedzieć, że no ja lżejszy dostęp do książków jak przed 89, że to jest też to, że te książki można sięgnąć, że w bibliotekach są jest dość wiele ich, że ja też tak czasem pytam, jak u nas to w bibliotece wezwać i czasem czuję, że jak ja cię z dziecko przyjdę, wezmę jako książka do dzieci, bo to jest też ważne, że bardzo wiele tery mamy książków dla dzieci. Coraz więcej i także UT, no miesiąc, na przykład tutaj Romka prawie, to jest tako, można było powiedzieć, no tako, no dłuższa opowieść o taci Mariolce, która ma rozmaite tacie nadzwykowe przygody, bardzo fajnie to soczyto. I to tacie dzieci mogą sobie to poczytać, ale tak po prawdzie mamy też cykl książków o Werunce, to jest do tych nomniejszych. Także tu od tego nomniejszego już zaczyna to czytanie i to jest piękne. No w jedno my by chcieli i więcej tych czytających, i więcej tych piszących, bo to są tam rozumiem, że tak by było. Chciałoby coś, by w bibliotekach jednak były więcej tekstów książków kasiepskich. Na próbowele parę lat temu proces Biblioteka Wojewódzka, która na moja dziś przełożeni na biblioteci, żeby namówiała do tego, żeby ten zbiór regionalny był szerszy, był kadniejszy. W końcu to jest ważne, żeby my mieli w bibliotece tam, gdzie my mieszkamy, do kozeledzy, które tu mieszkają, w Ekwelim. I biblioteka ład wróca, że tak powiem, ład nas nie zrozumiała w ogóle tematów, a w gminowych bibliotekach, bo powiatowe biblioteki to tak nie wiadomo jak to ugryźć, to ani to jako biblioteka zwyczajno miejsko, gminowo, filia, ani to nie biblioteka jakiegoś właściwego szczebla, bo na żadne uprawnieniów nadzorczych nie ma, ale te gminowe, no oni bierzą to, co ledze cieją w reklamie. To, co cieją tam w radio, uczyłem, że ktoś coś chce, to jakoś książka to oni chcą, ale idą za mudą.
I temu te wsieści Harry Potter i insi są w cik woźniejsi łet podłoka jastre. Książka się pojawi wiele razy, ale tak samo myślę, że a już tak lekko też chyba nie jest, bo w tych bibliotekach, jak się zazwyczaj, mamy wiele przede wszystkim bibliotekarków, bibliotekarzy, ja ci czują sprawy kaszepści i ja mam stare, jak gdzieś przejeżdżam przez Kaszebę, wjechać do jednej albo drugiej biblioteki, sprawdzić, co oni tam mają. Znaczy nie jak no kontrola, ale tak z ciekawości. I aż tak lekko nie jest. Choć no, są tacy, jacy są zatrzymały gdzieś na 70., 80. latach. Dobra, długo by jeszcze o tym gadać, ale was no, szefowo wydawnictwo, że nam że czas się kończy. I na zakończenie krótko rundka. Grygor, 3 twoje lubetne książki z dniowej kaszepcie literatury. I czemu podłoka jastre? Nie, Pedroka ja też to nie rachuje. Ja wiem, że to jest dobra książka, Bóg zapłać, my też to widzę, ale może ja coś inny. Ciężko tutaj powiedzieć. Ja by może to ty tak powiedzą, że jedno z takich książków może zdobko więcej. Więcej mnie by od razu książków przychodzą, bo od razu mnie przymergłe, bo też jest mago dalej o Jankiem o łyskawice, to jest taka opowieść psychologiczna, bardzo mocno o takim dziecku, które od rzeciego dostało derch po łbie, z każdej strony i po prostu ta książka jest niedoceniwana, jedna z najlepszych wedle mnie. No, muszę powiedzieć, że... Po przeczytaniu pierwszej raz Łyskawicy 3 niedziele nie mógł doprzeć. Ona poprawdza tak gdzieś wbije do głowy, że ciężko w ogóle. Obgodowo ze studierama i oni są też ostry. Ale ja powiem tak, no Podłoka Jastrom jest bardzo widzało. Ja bardzo lubię fantazy, gdzieś tam mam jakieś teksty napisane, science fiction i tak dalej. Także mnie to też bardzo widzę i to z takich dniowych jest zycher. No nadzwyczajnie jest też to, co ja powiedzą w stolicach chmurników. Także tych książek ja bym mógł więcej. Dobra, a Romeku, jak ty to widzisz? Dziś dnia mnie co widzą książki Krystyny Lewne. Choć nijak co nie zgadza z tym świata, ja ci ją opisuję. Tam są taci biedni bialci, bity, skrzywdzony, a wedle mnie my mamy na Kasiebach matriarchat, a nie patriarchat. Przynajmniej mu tak doma. Uwazi, bo jesteś seksysta. I moja mama mój tatek tak mieli i mój upa tak mieli. I z tego co wiem, mój praupa też tak mieli. Nie. Ale Mój tat też nie miał nic do gadania w heczach. Ale tak na Kaszebach było i je pewnie. Je to poprawdze proza bardzo uniwersalne, bardzo dobrym językiem napisany. Może temu, że Krysia Lewna jest z Dometowa, to jest 5 kilometrów od mojej wse. Co prawda przez las i my rzadko co spotkali, bo to ciężko tam było dońc, ale jeżeli z Ogetka, to jest bardzo szlachetne do tych getci, co je znają z do domu. Choć muszę też dodać, że dźwiękowa kasiepska literatura na kwestię nie jest dialektalną literaturą. Wobec krótko. Nikt nie pisze o swoim dialekcie, swojej gwarze. To wszystko jest wymieszane. To jest język wymieszany. Nie ma tak. Krysia Lewna, Kaczci, najlepsza książka latos, jaką mam przeczytany, Kaczci. Poprawdze je warto przeczytać. Tekst Grigora Szamków, niechterny. Podłoka Jastre, Sylwin Czasa i Adama Hybla, Droga Łelnych Ledzy. Tyś fantazy. Danka, Tomeku? Ja opowiem krótko. 3 książki. Rzeczy przygody Remusa. Ale dniowe. A to nie jest dzizniowe? Nie, to z dzizniowych. Jo. I tak nie w tym po 45, Dobrze. ale po 70 roku. No, tam mu odpowiedzieć. To ja powiem tak, jeśli chodzi o długsze teksty, no to faktycznie widzą mnie są też Grzesia teksty, choć jeszcze nie zostało wydane. No, nie ma książki. Czytuję też Piotra Dzekanowskiego, także proza Dzekanowskiego i Szramkegłe. No, muszę rozumieć twoje też, Darku. Jeśli chodzi o lżejszy format, no to Rung to jest dla mnie guru, jeśli chodzi o felieton. A jeśli chodzi o wiszte, to bardzo mnie są uwidziały wiszte, które jeszcze nie zostały wydane, ale zostaną niedługo wydane, kasiepskich, białogłowskich erotyków, Anne Ruśk. To będzie erotyka. Dobra. I tak na podrechowanie, żebym też mógł co zrzeknąć, bo poezji było prawie mało. Ja muszę z rzadko moich dzece rzeknąć, bo my dzece chłowimy po kaszepsku, bo z po kaszepsku godzimy i czytamy bez po kaszepsku. I z tego co widzę, jeżeli idzie o poezję, to muszę rzeknąć, że
że tyłe Tomka wiszty są, to nie, że chcę sobie wzanczyć, ale poprawdza, czy muchamy język i ma so baro widzę, to są taci ludzie, co lubią broić, to są baro dobre wiszty napisane i poprawdza to, co ima widzę. No i Mariolka, jak so widzę w całości, jak płezwę tego smojka, szokula, fikwenyl, to też tobie wypominają, że jest mógł to inaczej płezwać. To są rumkę. Dziękuję bardzo za to zędzenie, dziękuję tym, co znam Abelę. Mam nadzieję, że po kaszepsku się dało zrozumieć też, będą mi większoste i co, rycza, żeby łestać się źle może tam, czwarty popełni bardzo postępny panel zrzeszony z Kaszepściem a książkama. Zrzeszony ze zrzesieniem. Ze Zrzeszeniem Kaszepsko-Pomorskim. Dziękujemy Ani Dunst z wydawnictwa Kaszepsko-Pomorskiego Zrzeszeni i rozumiem, że musimy opuścić zala na postępnego karna. I wam Dziękuję wszędzie. bardzo, do ucieczki i do uzdrzenia. Bóg zapłać. Za plac.